מיר געפינען זיך דא אין ציקא, וואס מיינט צענטראלע אידישע קולטור ארגאניזאציע, וואס פאקטיש איז עס נישט צענטראלאנט און נישט קיין ארגאניזאציע, אבער די אידישע קולטור ווי איר זעהט דא בליהט און צוויט, אבער די אידישע קולטור פון אמאל פארהיט אין די אוצרות און די ביכער. און מיר זענען שוין דא מער ווי כ'מיין דרייסיג אדער פערציג יאר, און אזוי ווי די מארק האלט זיך ווי עס האלט זיך און ריעל עסטעיט איז ווי עס איז, פארקויפט מען עס, און ווען זיי וועלן עס פארקויפן וועלן מיר דארפן ארויס אין גיכן. און איר האט שוין עפעס אן אנדער לאקאל? דערווייל נאכנישט, מיר האבן שוין געדונגען אויף זעקס און צוואנציגסטע גאס א ביורא, וועלן מיר דארטן זיין אין מאנהעטן, אבער א סקלאד אדער אן ארט פאר פופציג טויזענט ביכער דאס איז אביסל שווערער ווייל ס'איז נישט אזוי ביליג און מיר האבן נישט אזויפיל געלט, עס איז א שוועריקייט. וואס פאר א ביכער בדרך כלל צעגייען זיך גיכער? איך וואלט געזאגט באשעוויס אלעמאל פארקויפט זיך, און גראדע, און ווערטער ביכלעך, לערן ביכלעך, מוזיק ביכער. און שלום עליכם וואלט געקומען נאך און פרץ נאך שלום עליכם און ס'גייט זיך לויט א שכל און די נייע ביכער. 273 copyrights האלט ציקא. 273 דאס איז א געוואלדיגע סומע וואס מיר האבן און מענטשן דארפן עס נאר ליינען און קויפן. ווער זענען זיי די ליבהאבער פון בלעטערן א אידיש בוך? היינט ווען די אינטערנעץ האט ארויסגעשטויסן כמעט אלע פאפירענע אויסגאבעס. לאמיר טאקע זיי פרעגן וועגן דעם. אייער נאמען איז? צירל קוזניץ. צירל, און וואס האט אייך געבראכט אהערצו? וואס זוכט איר? איך זוך גרויסע מציאות פון אידישע ביכער. יא, איך האב צו קויפן א אידיש בוך. און וואס באזונדערס האט איר ליב צו ליינען? אה, well, איך בין א געשיכטע לערער פון פאך, געשיכטע לערערין, איז איך וואו? אין Bard College, און און אייער פאך איז פארבינדן אויכעט מיט דער אידישער געשיכטע? יא, יא, איך בין פאראינטערעסירט אין דער אין דער געשיכטע פון דער אידישער קולטור, ספעציעל אין פוילן צווישן די ביידע וועלט מלחמות. דאס איז אידן אין אוקראינע. אה, דאס איז זייער אינטערעסאנט בוך. און אויך. דאס איז נאר דער ערשטער באנד. יא, דא איז דער צווייטער באנד. דאס איז פון דער אלגעמיינער געשיכטע. און דאס איז? דאס איז א בוך וועגן אידישע דרוקערייען און ביכער פראדוקציע. עס זעט אויס אינטערעסאנט, עס איז מיר ניי, איך האב דאס קיינמאל פריער נישט געזען. נו גוט, איך באגריס אייך, און דעם ציקא וועט זיין אויכעט לייכטער זיך אריבערציען אין א נייעם בנין. א דאנק אייך. וואו לערנט זי זיך? איך לערן יידיש, יידישע שפראך אין ישיבה אוניווערסיטעט און איך בין א דאקטאראנט אין JTS אין דעם יידישן טעאלאגישן סעמינאר. און וואס זוכט איר דא? וואס פאר א ביכער? יידישע ביכער. איך פארשטיי, אבער וואס פונקטליכער? איך ספעציעל בין איך אינטערעסירט אין פאעזיע, אין מאדערניסטישע פאעזיע, גלאטשטיין, לעלעס, און די אינזיכיסטן. דאס איז פארבינדן מיט אייער ארבעט? יא, עס איז א טייל פון מיין דיסערטאציע. א גוטן אוונט. גוטן אוונט. און אייער נאמען איז? חייקע פערצמאן. יא, איר וואוינט אין ניו יארק? יא. און איר זענט דא צום ערשטן מאל? יא. און וואס פארבינדט אייך מיט אידיש, מיט אידישן בוך? אידיש איז מיין מאמע לשון, און איך האב א טעאטער יעצט. וואס הייסט איר האט א טעאטער? איך זעץ איבער אידישע פיעסן אויף ענגליש. איך וויל אז די גאנצע וועלט זאל וויסן אז אידיש האט א ליטעראטור. מיר האבן געמאכט אסאך פון פרץ הירשביין. דער ערשטע געווען די נבלה, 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 און דאן דעמערונג, וואס ער האט עכט, ער האט געשריבן צווישן טאג און נאכט אדער דעמערונג, צוויי. און איר שפילט סיי איר שפילט אויף ענגליש? אויף ענגליש, אלעס איז אויף ענגליש. די נאמען זענען אויף אידיש, אבער און און מיר לאזן אביסעלע אויף אידיש נאר צו ווייזן אז ס'איז געקומען פון אידיש. דעם מקור, יא. יא. צווישן די באזוכערס פונעם היינטיגן ביכער-יריד זענען געווען דא אויך די סטודענטן פון דער זומער פראגראם. מיט עטליכע פון זיי האב מיר געכאפט א קורצן שמועס, אבער קודם כל וויל איך אייך פארשטעלן דעם פארוואלטער פון דער זומער פראגראם דאקטאר הערשל גלעזער. אונזערע סטודענטן קומען פון איבער גאנץ אמעריקע, זיי קומען פון אייראפע, פון קאנאדע, אמאל האבן מיר איינע אפילו פון דרום אפריקע, כאטש דא האב איך זי נאכנישט געזען. און דארטן אויב מען וויל פארשן אידיש איז דא ווייניג ביכער, און אביסל שווער צו פארשטיין אז אין פוילן זאל זיין אזא וואקואום, אבער ס'איז אזוי. מיר דאכט זיך אז גאנץ פוילן איז אין די ביכער וואס מיר זעען. יא יא, פוילן של מעלה הייסט עס, יא יא. איז וואס איז אייער נאמען? פייגי זילבערמאן. און אויב מען רעדט וועגן וועגן זילבערמאן, זענט איר געקומען פון אויסטראליע? יא, זיכער. און איר זענט די טאכטער פון שרה זילבערמאן? יא. שרה זילבערמאן האט געשריבן פאר אונזער פארווערטס נאטיצן פון אויסטראליע. און איצטער דאס איז איר, דאס איז איר המשך. איך האף אז איר איצטער וועט איר שרייבן פאר אונז. אפשר. אפשר. איז וואו זענט איר געקומען פארשן אדער לערנען? Well, איך איך בין געקומען צו לערנען זיך ביי JTS אויף זייער מאגיסטער פראגראם אין סעפטעמבער, און מיין שוועסטער זענען ביידע דא אויפן זומער פראגראם. איז יא. איר זענט שוין די געלערנטע זאצוזאגן? יא. יא. איז און וואס האט איר דא געפונען שוין עפעס פאר זיך? אה, מיין מאמע האט מיך געשיקט מיט א ליסטע די אלע בונד ביכער וואס מיר האבן נישט אין מעלבורן. א טיש מיט אונזער אייגענע פראדוקציע האט אויך געהאט דער פארווערטס. היינט האט מען דא געקאנט קריגן א ספעציעלע הנחה. דא זעהן מיר ביכער וואס זענען גאנצע אוצרות, אבער צום באדויערן, צום באדויערן, קענען זיי אויף מיסט קאסטן זעהן גיכער ווי ווי ביי זיך אויף די פאליצעס אויף די פאליצעס אינדערהיים. אבער לאמיר האפן אז זיי וועלן באקומען עפעס א מקום מקלט. די אינגסטע געסט אויף דעם ביכער-יריד זענען געווען דער אידיש-רעדנדיקער צווילינג נח יוסף און יאנקל אידל וואלאך מיט זייער קליינער שוועסטער חיה שפרה, וואס דערווייל רעדט זי נאך אינגאנצן נישט. זייערע קלינגעוודיקע קעלעכלעך האבן זיך געהערט אין אלע ווינקעלעך פונעם ציקא-לאקאל. צום סוף האט דער דירעקטאר פונעם אידישן קולטור קאנגרעס, שיין בעיקער, פארגעשטעלט די ספעציעלע געסט פונעם ביכער יריד, די דיכטערין ביילע שעכטער גאטעסמאן, און מיך, באריס סאנדלער, רעדאקטאר פון פארווערטס, וואס מיר האבן געליינט אונזערע שאפונגען. און אין דער צייט האט דער דירעקטאר פון ציקא, חיים וואלף, אונטערגעצויגן דעם פינאנציעלן סך-הכל פון דער היינטיגער אונטערנעמונג.